Ino tila Ewa, tete nandi kupopifa omufimanekwa omulanduli nomuholi wounamambo va Alex Johannes. Ya nena apo ondaike tu twikile netukulwa letu etitatu kudja mokambo oko okaumbo ke likalekelwa. Oshitukulwa shotete oshitukulwa oshitivali onde lineekela owali weshi landula nawa. Natu ye netukulwa letu etitatu. Efimbo eli manga ovamati ngaho veli mofuka, kookwinya kouhamba noukulu ota popifa naye konhu. Omukwati woiti okwe uya ngaho ndele ta kala omutumba molupale omo ngaho a tuminwa oshimutu opo ngaho aye konduda yofifilwa imwe i li keenduda oko ku na ofimu i li omutumba. Noukulu okwe uya ta li okati koshidila hano elalakano vati opo ngeenge ohamba oye mu handukila iha ye ngaho pombada unene. Mo omo tuu shaashi eifano lohamba olinyenga. Konima ngaho eshi ve lipopifa, Nangelawina okwa hovela ta pula ondudu ei ta ti, Owa li ngaho wa kana mo moshitunda omu? Okwa li wa yuka lela peni? Ove ino tu shivifila. Aaye, okwa li ngaho nda ya komulonga kwinya tatekulu, osho ondudu ya nyamukula. Momwenyo okwa li te lipula kutya mbela okwa ninga shike ile opu na shimwe sha ningwa mo moshilongo pamwe osho kwa li tashi mu kongifa. Ohoo, utya vakwetu nye eenghono deni ohadi di nee komulonga. Oshinima eshi nde ku nde ku ifanena mumati mukwetu osheshi kutya ondi na oudjuu wani. Hano ondi na ovanhu vange tava kana efiku nefiku nondi shi kutya ovanhu ava ohava ningine lela peni. Naave ondi shi kutya owa didilika nghene ovanhu tava kana ile hasho? Osho Fimu ya pula manga Noukulu ta i mo ta ti, Heeno, ondi shi shi lela mwene woita kutya oshilongo eshi osha kondekwa komakekenye e li avali. Hano eshi nda ya nokuli komulonga kwinya onda lombwelwa kwaau ha pe nge eenghono hano kakukutu kwaashi tashi linyenge koshitunda oku. Hano okwa lombwela nge kutya oku na ovanhu ve li vavali va kwata ko oshilongo ndele novanhu vasho vo aveshe ove li ashike hanga ombinga imwe. Ofuka oyo oya kukuta yo, osho omukwati woiti a nyamukula ngaho. Onawa nee eshi u shi shi. Ove ove we shi uda paife. Mbela otu na okuninga ngahelipi opo tu dule okukandeka fye tu xupife ovanhu shaashi ame oshili itandi dulu ashike okukala handi kanifa ovanhu oshali ngaho? Ile oshi li tuu mondjila osho? Nokulu ta nyamukula ta ti, Katu na shimwe hatu dulu okuninga po tatekulu. Ovanhu ava ova kondjifwa nale keehamba adishe odo da dja ko ndele neendudu. Onghene fye naave katu na eshi hatu dulu okuninga. Nongeenge otwe shi hetekele nena nafye epola lefyo ohatu li mono tatekulu. Eshi shi li oko kashi fi oshinima. Manga nokuli eli oku ta hale okuya omeva kwaashi tashi diladilwa kohamba ko okunya komufitu waKandjafa. Omakondobolo okuli melimbililo ko tau oshashi. Hano omakanda kudja ashike pomufitu ou wakula kwali tava lombwelwa kuNafila. Ombili. Hano omakanda kudja ashike pomuti ou wakula kwali tava lombwelwa kuNafila. Hano kudja pomuti opo ova enda ko ashike okanano kaningholi vo ova mbaduka nokuli pomiti dimwe da hongwa hano da kufwa omapeta domipako odo da mena da shaama da finda eembinga adishe. Omiti edi okwali ashike di fike pamwe nomunhu oto hale utye pamwe oda kumwa nande oda kunwa nande okuli ile oda dikwa po. Ponhele apo okwali natango yoo pwa talala nawa ashike opa difa omaxulili. Efimbo eli eshi ngaho ovamati tava hale okuhanga omiti edi, oonakanyakehadi oivela navo ova hovela okukukuma hano tadi ningi omahaluhalu doo oda helula omitwe nomatwi da tala komesho. Eshi okwali tashi holola lela kutya ovamati oveli poima pwa piyaana, yo ongolo nghene twa kala ihai monenwa. Eshi tuu ngaho va katuka ko eenghatu donhumba, ndee engolo etemba ola ya momunoko nokuli. Hano inadi hala vali okweenda, kakele omitwe daye oda heluka ngaho da tala komesho. Nafila ta lombwele vakwao konima eshi eenghambe da kala ofika da kukuta. Hano okwa lombwela vakwao ta ti, Valumenhu vakwetu, olungapi handi mu lombwele ngaho kutya komesho twa yuka kakuwa. Shoshili onyeni oshixwepo tu shuneni fyeni tu ka lombweleni ohamba eshi shi li oku. Inamu tya kutya eenghambe edi oda kanghamena oshali ndele osheshi ngaho di na eshi di wete. Osho nyee muhe wete, Shipundi ta nyamukula mukwao nonyati. Nafila, ngeenge oto shuna, shuna wani. Onda hola okukala handi pwilikine eendaka doye douvaya. Eemhadi dounona edi de tu eta mofuka omo odo ngaa da enda apa, onghene omo tu na okushikula. Eenghambe ngeenge inadi hala okukatuka nena natu di pandekeni ashike, ile ngeenge ove oto i to shuna. Ame naame ohandi hala okutwa kumwe naNafila shaashi keshe konghatu ame hai katuka oko ngaho komaxwilili taa tumuka nge. Sho eshi mutu u wete neenghambe inadi hala okupita omiti odo, omolwa ngaho oinima eshi ya hala okupiyaana, osho Kaxwadina a lombwela vakwao. Shipundi efimbo eli ye ka li e na ko nasha, hano okwa pandeka ashike onghambe yaye ndee ta hovele ashike ta pula komesho hano a shikula eemhadi dounona. Ame okwali ndishi ngeno haame ngaho ndina okukala komesho, ame ou ndafa ndili xwepo pamesho. Omhepo ili komesho nye omuyi udite ngoo ndishi? Osho Nafila a pula vakwao natango. Kakele kakwali a nyamukulwa. Shipundi okwali ashike ta pula komesho. Momwenyo ote lipopile ta ti, Paife ngeenge ove nee u wete ko, ndele oto liumbata vali wa fa omufuuli mekalanyana, owa teelela fye tu ku ninge ngahelipi? Omakanda aa ngaho eshi a katuka ko eenghatu donhumba, okudja ashike pomiti apa, va fiya omitutu wanambolo, vo okwa mona nokuli oshinima shimwe she va limbilika neenghono. Hano ova hanga onduba yomakipa oongelwa. Omakipa oo okwali taa ulike kutya opo ashike a manwe okuliwa efimbo olo, shaashi okwali taa ulike opo ashike a kunywa eenhumba odo ditalala ndele nohonde yao. Kapu na omalimbililo, omakipa aa omunhu nota holola lela kutya okaana kanini ashike. Ashike oudjuu u li po oyou ashike kutya eemhati dounona apa oda enda po ashike da finda komesho. Poo vali pomakipa apa kapu na nande oyo onghaku ile ekasha tali holola kutya omakipa aa okwa tulwa po, hano okwali lela tashi kumwifa. Shikwao ngeenge ngeno okwali oshilyani ngeno inashi dula okuongela omakipa aa, ndele oilonga ei oina ashike okulongwa komunhu. Shipundi okwe uya ndele ta tu omutyonye hano pomakipa apa, nokukufa po ekipa limwe olo kwali tali ulike kutya olina okukala ekipa lokaoko, hano te li tale. Kondobo eli ola kala tali nyika ekipa eli. Ngomunhu oto ti pamwe ote li fimbula nande oku li, ile okwa hala oku li ninga ile oku li ningila oshiwambo. Konima okwa lombwela vakwao ta ti, Poima apa eshi ndi wete opu na omunhu oo a hala okudana oudano womadu nafyeni, note tu ningile omatilifo. Ongahelipi mbela omakipa e na okukala oo oongelwa apa po opuhe na onghaku apa? Eshi handi mu lombwele omu wete mu tuu ndilai. Ngee itatu shuneni monima, nena oita apa oi na okulya mwene. Otwa endeni ngaho nale ashike sheni. Manga omumati ina mana okupopya, Kaxwadi okwe mu teta melaka nondaka yomunongofolo ta ti, Nafila! Nafila tala koshiengado olo! Nafila ta endelele a shikule nawa nomesho oku taku ulikwa kuKaxwadi nomesho. Ndele nomesho aye okwali ashike a fikila monghoshi yakula yondume i li koshi yeengade nomakasha ye a dika moshinovele shimwe hano tai li ombelela yayo. Pehovelo okwali ya fa omakanda ihe a wete nokonima ashike yokafimbo oye va tala ndele natango tai twikile ashike nokulya kwayo ya fa ihe na navo. Efimbo eli Nafila ye okwa hovela ta shuna konima nokulombwela ukwao ta ti, Eshi okaana taka li onghoshi ngaho ndele inake tu tala Nena apa kape na danambili, ndele opu na eike danghoshi. Natu ningeni omanghambe male, fyeni tu ka hangeni eenghoshi, shaashi shima tuu mwa mono omana oo ndele mengado omo a tupuka mo, oshili aaye, keenghoshi kwinya itatu fiki ko, yo onghambe oye tu mana nale. Vakwao nande omulumenhu ou kwali ta popi ngaho melaka lafa la pilama, okwali ngaho ve mu udite nawa, ashike Shipundi okwali eli ominge naashi onghene Okwa kwata Nafila mokwooko noku mu lombwela ta ti, Tashi tu mane po, otu na ashike okushilya vanghoshi vakwetu. Hano ame inandi, inandi shuna nale omulumenhu monima. Kutya otashi pula. shike? Otu na ashike okulikwata nena. Manga omakanda a finda kengade oku, kwaama onime, ye kwinya munangela wina ota pukapuka komutwe, hano fimu tai holola kutya inai panda ediladilo lanoukulu, onghee oya nyamukula noshipala shihena ombili tai ti, Eshi ndi li apa itandi danauka, sho osho sho osha fa eshi kutya inandi ku ifanena oudano. Hano onda hala ndi ku lombwele kutya koima oko tu na ashike okuya ko. Nongeenge oko hatu ka fila nena natu ka file ko ashike. Inandi hala vali okuuda nokuli nomapopyo e li ominge to kufa nge mombili nena eli. Ehoololo oli li momake oye paife. U hoolole okupopya novakulunhu ile ou e ku pa eenghono ndele hatu i. Ile to kala apa ndee omutwe woye handi u tete ko. Hano lombwele nge eshi to kufa po paife. Naukulu okwa kala a mwena manga nokonima okwa nyamukula ohamba ta ti, Tatekulu, ame hakutya ngeno inandi hala okuvatela ovanhu ile shike, ndele ame ondi na oudjuu kombinga yovanhu ovo. Koima oko okwa ama onghoshi. Ohamba tai tete noukulu melaka, Onghoshi? Heeno onghoshi, ofimu yange. Koima oko okwa ama onghoshi oyo ya dja medimo laNewaka. Ndaluka Newaka okwa li a dala Kandjafa, ndele ye Kandjafa ta shikulwa kuShikiti. Ovalumenhu ava vavali okwa li va nyika oshiponga. Nandi tye ashike edimo laNewaka ola nyika alishe oshiponga. Shikwao natango, koima oko nee kwa ama Kuni ou naye ha li ombelela yomunhu, hano oshili ofuka oyo oshili kai fi ashike iipuka? Ashike shaashi kapu noshinima shihe na ondjila, shapo ohandi shuna manga keumbo ame ndi ka tale oiti yange, ame ndi dule okuuya ndi kwatafane novakulunhu tete. Ohamba, ou na mo omaadi eemeki ile nande omaadi ngaho eenhanga? Ohamba oya kala ya mwena manga. Hano tai holola ngaho kutya oya fa paife ya haluka ile ya mbadapala kwaashishe ya uda. Konima ya nyamukula tai ti, Omaadi aye, aye, omaadi aeshe omo ashike e li omu. Hano inda u ka tale oiti yoye divadiva, fye tu ye tu pwilikine kutya ovakulunhu otava ti lela ngahelipi. Oshili ngaho emanya lomundilo wetu olo lihe mo vali moukwanyama omu, ole tu fiila oupyakadi. Osho Fimu ya popya ngaho ndele tai pitike Noukulu a ka tale oiti yaye. Osho ngaho omufimanekwa. Etukulwa letu lo etitatu opo la xulila apo. Handi ya ndi kupe etukulwa etine okatendo kotete. Etukulwa etine Manga Noukulu ta shuna keumbo, ye a ka tale oiti yaye ko okwinya omakanda mofuka otaa pula ashike komesho, hano a finda kengado oku ku na Shinime oo ashike e lipyakidila nokulya. Onime ei okwa li ya kula, hano i na omesho matilyana nomulenge wa nangala nawa ngomunhu oto hale u tye owa fulwa nande oku li. Onime oya teka lela olududi. Shipundi oye ngaho a li e li komesho hano e kwete outa waye wanamungongo pokati. Ekondombolo eli otali ulike lela li na onyati. Okwa li lela ngaho tashi kumwifa kutya mbela ongahelipi onghoshi ihe na ashike nande onomunhu hano ya pwila ashike mokulya opuwo. Eshi ngaho omakanda taa hale okuhanga engade hano Shawakemba ou ove mu pwaama nawa nawa. Vo aveshe ova twa eengolo nokuli nokuya meefipa opo ngaho va umbe. Itandi tila onghoshi imwe, ngeno okwali dili nande mbali ngeno xwepo. Osho oshipundi ngaho osho oshipundi a popya ngaho nokukulika mo nokuli omunghongo mofipa ngeno ta shoneke. Nafila ta lombwele mukwao nelaka lomunongofolo natango ta ti, Onime ei nghi wete yokoluwa. Kapu na onime tai kala ihe na nomunhu ile novanhu shikwao nomesho ayo kamu a wete mo nande aye omesho oo aai kai fi onime yoshili oo hano oshipundi ino xwapitila oshinima osho shituna ihayadwa shipundi kali ena nomatumbulo aa tungwa kunafila hano okuumba ashike nale nokuli oshikuti eshi mokunuka mo ashike ngaa yo onime oya kufa okaana oko ya hangwa tai li hano ye ka hambula po ndele tai liyamene hano noshikuti eshi okwali ashike sha fikila mokaana kuyo inashi fika ko. Eshi okwali lela tashi kumwifa sho osha fa osha mana ovalumenhu ava omate ndele nomalipulo kutya ongahelipi onime tai kelele ya fa omunhu. Ndele nokuli otai kelelifa okaana. Nokuli nefimbo eli, oshikuti mokamudimba oshe i duta mo nokutenheka okaana pedu, ndele tai twikile nokulya kwayo hano ya fa ashike ihe na eshi ya uda po. Osho ngaho omufimanekwa. Ee, aeseni okatendo kotete metukulwa etine opo ka xulila po. Ovalumenhu ava otava xwapitile noonghoshi. Otava danauka noshilikama ava. Ya onena Shila te va lombwele kutya ovalumenhu vakwetu onghoshi oyo kai fi yokoluwa onghee ino i xwapitila. Ashike Shipundi oku na omutwe mukukutu okwa ti kutya ote i umbu. Okwa tokola oku i yasha. Ya oshitukulwa oshitine oshi li nee kombinga yovalumenhu ava kutya ongahelipi mbela vo nonghoshi itava ka twa tuu ngahelipi. Openi iti nee tai teka po omufimanekwa wange. Ya o openi natu xulileni apa. Ya ouwa okambwa aka ile nditye ofull audio ile osoft copy yokambwa aka dengele ngaashi kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ewa, uh, wakwatafana na Alex Johannes ngaho ovo eli monena okaumbo koye okaumbo ke likalekelwa. Tango unene omufimanekwa eshi ya monafana omuti nomuti ovanhu veemadi ohatu shakenene.